Good. Unsay English sa man. What is your name? John Clark. How old are you? Very good. Unsay English sa manok? Chicken. Unsay English sa baboy? Pig. Unsay English sa kanang kahoy? Tree. Unsay English sa kabayo? Horse. Unsay English sa kabaw? Carabao. Unsay English sa lubi? Coconut. Unsay English sa sa mata? Eye. Ilong? Nose. Sa ngipon? Deep.